ndifumane ndihlala apha kwa-6 eDaluxolo kwezindlu ze-RDP. SisKhethiwe, why uchoose uzobeka istand kule ndawo? Ndichuze uzobeka istand kule ndawo, andifuni sibe seyadini, ndifuna wonke umuntu afikeleleke kuba ndilapha ngasendleleni, neemoto ezidlulayo nazo zifumane ifruit neveg. And uyabona mosoba most of izitende ezilapha endleleni nami beke ndaqwalasela ubumnyama bakho ndathi ingathi leZimbabwe ele. So most ngamaZimbabwe lapha ecangwendlela, and siwaqhwabela izandla especially South Africans ezitry ucompete kule industry nasena seyinzothi seyigcwele kakhulu abantu bangaphandle. And why wena ngoyibonayo le industry ucinga uba i-chances zakho bungasasida zingakanani? Sinkulu kakhulu i-chance zoba ndingaphumelela ngoba abahlali nabo bayanisapota kule nto ndiyenzayo, nabanye bezinye iunit njengo-14, 16 nabo xa bedlula bayeza nabantu endibaziyo bayabaxalela abanye. And why ulandi uchoose really uzongena kule industry? Zeziphi circumstances ezikwenza uba mawukwazi uthengisa instead of uyokhangela umsebenzi? Into endenze uba ndithengise, andifumani umsebenzi. Ndigqibele usebenza 2010. Ndandisebenza kwenye i-NGO elapha kwa-7 ikamvelihle. So ke ngoku yaphela andaphangela, ndino-home base mna, ne-first aid level 1 no level 2, ndinayo no-ECDC, early childhood development, kodwa zange ndaphangela ndawo. So ndiqomba ndiyafaka izinto kodwa ke andide ndifumane indawo, ndifumane na-interview, qha bandifowunela ndihlala ethembeni emveni ngoko kuThixo wakhe. Ndiqomba mandithengise kuba nabantwana kaloku endlini kujongwe something endizawuthi ndivele nayo. Ndithengise noko ke abantu bayathenga, noko ke noko ndibangayisentana yokoxomisa ngemini. And awugqibangi akwayigqiba i-2 weeks ulapha kule ndawo? No, andikayigqibi. Yes, because ndibone exesha ubusimisa qala ndabe ndivula ngendlela, and ndabona so ufake ilandi istoko sakho sekho istoko now. And I just wanna mhlambi umotivate abanye abantu abafana nawe sisiwami abanazo i-qualifications abahlele endlini abancamileyo of low age yakho, and ilandika abantwana babo babafundisayo baxhomeke kubo, and ubeka ecaleni umjojo, and ubeka ecaleni oba abantu bazothini, understand, ukwazi just oba uthi okay here's indawo endiyibonayo bangenza ibhiziness. Ungaba motivate unjani? Iqale njani? Itsigarishwe intoni yonke lento kuwe? Just usinike little bit of a background yakho. Ekhaya kukhula kuthengisa, omama bebethengisa fruit neveg ekhaya kwa-14. Wafika apha kule area, so wa-identify apha kule area i-fruit and veg inqabile. So eyona nto ikey ibalulekileyo ku-identify kwalapha ekuhlaleni oba yintoni enidwa ngabantu. Yeah, okay. Then wayibona uba i-fruit and veg inqabile khona, so bandimisa stand. Before uzothi ubeke esi stand beyithenga apha abantu balapha ekuhlaleni i-fruit and veg? Babeyithenga kwezi shop phaa phezulu, khona ishop ephaa phezulu yamagrigama. Yeah, understand. So unamagala amaninzi apha, unezindlu ezininzi ezingakwazi uyofikelela phaa, so hence uthi sibone yeah, okay. Now with ubeka kwakho stand and endlini bathini, because imaterial kwalena uthenga ipali uthini uthatha kwenye imali apha endlini, so ifamily was it supportive kakhulu. Kubani okuncedise kakhulu phaa endlini? Myeni wami. Yes. And myeni yena wenza ntoni presently? Akho nto ayenzayo uhleli. So naye uyijongile lento uba i-success yayo, you understand? Yes. And uncedisa ngantoni ngoku apha xa uthutha uzobeka xa ndisiye ugoduka aphinda athathe ananikazi and aphinda provide ne-security ne? Okay. Neshelter ndincediswe nguye. Itheni? Ishelter ukwakha apha. Yeyi, yabona ke i-partnership right leyo. Sisiwami, as ubona last week, couple of weeks back besimane sisenza aba bantu balapha estandini,
and yona nto siyithandayo about it's abantu balapha eSouth Africa bangena to le competition toe to toe with the foreigners ebusinessini. I know akho lula, but uyakwazi ukuthatha sesibindi oba ungawungene, because if awusibeka apha ezi stand another guy from all over mhlambi eAfrica izobeka istand apha. So and the tough competition with the Zimbabweans, tough competition with the Somalians and Pakistanians, and le nto bendibuze laa mbuzo uba ucinga uba uzokwazi uyimaintaina or zintoni ezinokuncedisa for uba ukwazi uyimaintaina le business ingatshoni? Into enondincedisa kubeka imali ndingayisebenzisi yonke endlini for uba ndiphinde ndiyostokha imarket. Noko xa ndizela ngokwam emarket, ikhadi lasemarket ndinalo. Kuchipha imarket xa uthenga ehighway kwaba bantu bathengisayo, just because xa uthenga phaya in pellets mhlawumbi uthenga la crate yetapile, mhlawumbi maybe ibag yetapile ifumana nge-50 rand. Xa uthenga ipellet emarket ifumana nge-20 rand. Wow. Ibag Lapha emampini. Okay. Number yam. Yes. So actually before uqalele wenze i-research, wajonga uba i-prices zithini, yeah, but kule ndaba ke ngoku ye-Zimbabweans and zilapha esitratweni zithatha yonke indawo. So and should not be failure le yakho indawo, they will come and back up instead. Ndifuna wena qala, wena mntu wenza le nto uzithembe wena, uzazi uba okokuqala ufuna ntoni, ntoni enza uba mawuzoma apha. Ungabi nantloni namntu kusiqala uba le nto uyenzayo uyenzela wena nabantwana bakho, just because bona bayaphangela behla benyuka baza kujonga baza ngakujongi. Xa wena uzoyikisela uzawukulunga, ungazoyikiseli ubheke phambili wenze le nto uyifunayo. Wow. Yonke ke izawusaksida, yonke into yakhe izawuhamba ngokwendlela. That is powerful, sis wami. Kubaluleke kanjani not only the community lapha ka6 or i-community just yalapha eSouth Africa, i-South Africans zisupportane, especially to make sure uba awuphindi utshone kule into yakho. So we believe uba the more sithenga apha kuwo nawe uyakumotivata oba ubawele ufumana ukhule ufumane be not only assistant qha sinezinto zibe nazo zonke ezinye izinto, you understand? So kubaluleke kangakanani ufumana support especially to apha kubantu abadlulayo? Ibaluleke kakhulu support. Yes. Yona nto ibaluleke kakhulu yenza nawe wena mntu uthengisayo ukwazi ukhula ngesupport. And abanye abantu ke i-support sabayo kokuthenga qha kukumisa bancokole nawe and iyakumotivata kakhulu. And so far ixesha umisa apha bayamisa abantu nyhani bancokole? Bayamisa nyhani. Babuze futhi. Kukhona nomnye usisi andimazi uba ubesuka ngapha kodwa wamisa phaya imoto naye wandibuza lo mbuzo ufana nalo wakuba hayibo yabona so lapha so umise ne-shelter kwathi intoni in 3 days uhlala mntanake ndihlala apha, wathi hayibo into eyenze uba mawuzoba kule ndawo, into eyenza uba mawube lapha kule ndawo just because uhlala ngaphakathi ibimele uthengisele ngaphakathi wayizoma apha kule. Yeah. And i-answer yakho wamxelela uba ufuna u-accesswa ngumntu wonke. U-accesswa ngumntu wonke nodlulayo andibona lapha. Tell us wena sisi wami, you've got amagala amaninzi apha, you've got ezinto ze-FDP ezininzi around wena, growing i-business. Yazi eyona nto endiyibonileyo abantu abadala ababanjwa ngayo ngaba bantu is zeza-packs ze-veg ukuphela kwenyanga, mhlawumbi during the month uyobanika abantu especially amaxhekwazi nge-month end, although ine-risk nayo, understand uba bangakubhatali, but would you consider, because that's another thing ewabambayo amaxhekwazi, ubona umuntu akakwazi ungathengi pha ngenxa yoba uyanikwa le veg, understand? So xa seyikhulile le business, don't you think mhlawumbi you need uba mhlawumbi uyiconsideration naleyo into, but not ngowusaqalayo, understand uba let's pack up ezinto ezi senze le nto yenziwa kubantu bakuthi kamandi umuntu ongumama uyayibona indlela ekuphilwa ngayo apha emagaleni, understand? Possibilities ento zilolo hlobo. Ewe ngoba sele ndiqalile ngokubenza ndizawuqala le business ndazijonga zonke ezo ngalo ezo, ngoba ukuya kwam emarket bendenge-2000. Wow. Ndathenga ke izinto ndibanikile, yenza ingxowa etapile, ingxowa yetswele, ibe
butternut, ibe butternut, ibe i-cabbage, yonke lo pack by 250. So you're already doing as packs Yes, zapho sendisenzile. and abantu balapha bayasithatha. Bayazithatha. Ngomgqibelo ndizawuphinda ndiye emarket ndiyobathathela ezinye just because Friday bazawubhatala. Ngomgqibelo ke ngoku ndiyobathathela ezinye ndibaphakele ndibanike for inyanga elandelayo. And that's a strategy esetyenziswa ngala madoda ngaphandle. And usadoptile and usebenzisa against bona ke ngoku for uba nawe ikhulu yakho business. Masibulele manje sisi wami ngexesha lakho and hope uba izokhula. So mana sikujonga ke because kuthiwa i-South Africans ninento yomisa for a week. Ibuye imali yenu ayitye yonke umuntu angabi namali ostoko. So kuba phulaphuli or kuba bukeli be-BcmTv ungabathembisa uba ayizokwenzeka kuwe loo nto. Angekhe yenzeke, izawukhula ibheke phambili. Nangoku ndingenalo ikhaphetshu netumati bimele uba zikhona, ndivuke late emakethi izinto ziphela kwakusasa. Emakethi ivulwa ngo-6 funeka apha endlini ndazi uba ngo-5 mna ndiyahamba uleqa emakethi. Ithi imakethi ivula ngo-6 ndibe ndipha uba ndikho phaa ngo-6 fika ngo-7 okanye ngo-8 ku-8 emakethi akho nto. Wow. So ayiphindi asitshoni esi stand sakho. Asithonyi tu. And to ubantu baka-6, abantu baka-5, abantu baka-7, abantu baka-14 abasebenzisa le ndlela ungathini kubo? Ndasicela izihlobo zam mazidlule zime yonke into ikhona apha. Sawufumana ngamaxabiso aphantsi akhona duru kangako. 10 rand yakho ne-20 rand yakho uyafumana. Sisi wam besithethe ngenye igame phaa ku-BcmTv sithi ufidwa you are umuntu ongumama and ufida i-nation le lapha ka-6 or ufida i-community le lapha ka-6 and xa ungumuntu ongumama uyi-South African ngekhe uyothenga into ezobulala abantu phaya. Understand emarketing uyazi uba izobulala abantu. So kubalulekile ukuthi i-community especially if ndibe nesisu nditye into yakho nzoyazi apho ihlala khona. But kuma friend andimazi noba uhlala phi and naye uyaxelela uba bakwazi nothetha awukwazi umcacisela uba nditye le nto yakho, ya understand. So kubaluleke kangakanani uba into enjengokutya eziswa ku-community, into enjenge-veg eziswa ku-community zibaluleke kanjani uba zithengiswe ngabantu abanjengani abangoomama because ngabona bamele uba bapha ikitchen oomama okanye masithi ayimelanga nesekitchen but ikitchen lazi wodlula thina and yayazi uba what is yintoni eyondlayo, yintoni elandikileyo ekusizini, yintoni erayithi, yintoni erong. Ibaluleke kangakanani leyo into so that people bethu bangafumani ezi poison bazifumanayo, bangenzelwa izinto ozibonayo uba ezinto ezimdaka, ezinto ezisityiswa into ehlatywe inaliti intontoni. Ibaluleke kangakanani leyo into uba people they must start by uthenga to i-South African so that for i-security, for i-safety abantwana babo kunye neefemeli zabo. Ibaluleke kakhulu for nyani i-safety ngoba lo xa uthenge kum mna uzawundazi uze kum and naxa sithetha sobabini sizawuvisisana ngentetho kunoba uthetha noma i-friend ongazukuva kakuhle le nto uthethayo uba ufuna ucacisa kanjani na.